Пӗр-пӗрне ӑнланни, килӗштерни, йывӑр самантра пулӑшни чи кирли. Нумай ачаллӑ та 50 ҫултан ытла пӗрле пурӑнакан ҫемьесем телей вӑрттӑнлӑхне ҫакӑнта кураҫҫӗ. Паян вӗсене Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче чысларӗҫ. Паллах, ҫемье ҫавӑрса нумай ҫул алран ал тытӑнса пӗр сукмакпа утма ҫӑмӑл мар. Анчах та кун пек тӗслӗхсем республикӑра чылай. Ҫавсенчен пӗри Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пурӑнакан Геннадийпа Руфина Щербаковсем. Пӗрле йывӑрлӑха ҫӗнтерсе 52 ҫул пӗрле пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Ултӑ ача ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ, халӗ сакӑр мӑнукӗпе савӑнаҫҫӗ. Улшӑнса пӑхнӑ ачасене ӳснӗҫемӗн хӑйсене хӑйсем пӑхнӑ ачасем, аслисем пӗчӗкреххисене пӑхнӑ. Ҫавӑн пек пурӑннӑ, ҫавӑн пек ӳстернӗ ачасене. Муркаш районӗнче пурӑнакан Меркурийпа Юлия Илларионовсем те 50 ҫул ытла юнашар. Ҫемьере чи кирли килӗшӳпе ӑнлану тет мӑшӑр. Илларионовсем пысӑк ҫемйинче вара ку яланах малта тӑнӑ. Ҫемье ҫавӑрса ӗҫпе юратупа пурӑнмалла, ача-пӑча ҫуратса ҫитӗнтермелле, ҫемьене ҫирӗп тытмалла. Вара ун чухне пурнӑҫ пулать, ӗҫ ҫынна илем кӳрет. Ӗҫлемелле самое главное, ӗҫ пултӑр. Пурнӑҫ пулать, ҫемье вара ҫавӑнта ҫыхӑнса тӑрать. Ҫак ҫемьесен тӗслӗхӗпе пыракансем республикӑра татах та пур. Кӑҫал ҫеҫ нумай ачаллӑ ҫемьесен йышӗ 2% ҫурӑ хушӑннӑ. Ултӑ ҫулта вара ку кӑтарту 40% яхӑн ӳснӗ. Эппин, юратупа шанчӑклӑхшӑн ордена тивӗҫ ҫемьесем татах та пулӗҫ-ха. Республика кӑларӑм валли Кристина Адюкова, Расиль Мухаметов.